Osi nou meeting yer, les mo dir ki kouma Anse-à-l'Héroux, kouma Ivan, finn gagn enn tre gro foul, enn foul anplis disipline, antouzias, enn foul ki konfian. Ki fer foul la, li antouzias e konfian, parski zot kone ki sitiasion ete dan bann sirkonskripsion, e zot kone donk ki dapre zot prop analiz dan bann sirkonskripsion, Lalians Lepep pe fer tre bien, Lalians Lepep pe al gagn eleksion, e sa reflet dan lakonfians e lantouziasm de lafoul. Mo finn fer plizier meeting ansam dan lepase avek Parti Travayis a Vacoas, e mo bizin dir an tout fransiz, an tout sinserite, samem pli gran, yer, sete samem pli gran meeting ki nou finn fer a Vacoas. Mo dir osi ki nou tre satisfe laprezans an gran nonb bann ble, e mo bizin remersie non selman nou bann aktivis ble, me biensir tou bann aktivis ML, tou bann aktivis MSM ki finn travay de konser pou ranpli bann bis, e souvan bann bis la dayer, premie fwa mo trouve ti bann bis konzwin, tou parti ansam ti pe rant dan mem bis. Souligne osi ki, kouma inn dir dan lapres, ki lafoul, sete enn lafoul de tou bann kominote, enn lafoul ki konpran ki prosin gouvernman Alians Lepep, se enn gouvernman de partaz, enn gouvernman kot tou dimoun ena so plas. Mo bann dimoun finn bien soke par kouvertir MBC. Mo bizin dir ki ala enn lokazion la pou gouvernman prouve swadizan ki ena enn lespri demokratik e resezi li, parski san kwa lapopilasion tre vit pou fer so prop konklizion. Lot kote, o nivo Lalians Travayis, MMM, nou trouve la se enn lafoul ki vinn fer plezir, enn lafoul ki, dapre le mo ki mintnan bien koni, vinn la pou mont lefigir, enn lafoul ki vinn la pou fer plezir, enn lafoul ki inpasian pou al piknike. Se bann soper, bann pikniker ki finn vinn la, e non pa bann partizan ki finn la pou ekoute, ki klerman, mwa osi mo gagn sa linformasion, ki ena bann Malgas avek bann Bangladeshi ki finn gagn transpor sa zour la, zot rann servis, vini, met enn ti triko rouz, mov, sipa ki ete, vinn dan meeting, e sa, plizier personn finn dir mwa, dapre zot trouve dan bann dortwar, bann lizinn. Mo bizin dir osi ki fas a bann insilt gratwit ki finn gagne o nivo de Travayis MMM, o nivo de Lalians Lepep, nou finn tenir enn langaz tre korek e nou finn tenir osi a prezant nou program prosin gouvernman, enn program dekline an seki pou fer imediatman, setadir dan 3 mwa, e enn program a mwayin term e a long term. Seki mo bizin dir osi, seki biensir, kouma Sir Anerood finn dir, kolonn epinn dorsal, kolonn vertebral sa bann mezir la, se segon boom ekonomik, ki nou gagn konfians, sa lekip ekonomik la ki pou dirize par Vishnu Lutchmeenaraidoo, sa lekip ekonomik la pou kapav fer so travay kouma bizin, pou pran bann mezir. Donk, dan sa premie 3 mwa la mem, pou gagn bann demaraz, bann mezir pou asire ki segon boom ekonomik kapav vinn enn realite e ki pou samem pou permet nou, biensir, fer tou leres lameliorasion ki nou anvi fer dan nou pei. Ke se swa, mintnan, donk, bann mezir ki pou anonse, biensir, konsern reform bann institision, lameritokrasi, asir nou ki sak dimoun, sak institision, li dirize par bann dimoun ki vreman merite, kapav rann lapel, ena bann mezir konsernan ledikasion e laformasion, lanplwa, sirtou pou bann zenn, somaz bann zenn, se enn gran problem ki nou bizin regle o pli vit. Adopsion bann nouvel teknolozi, kouma mo dir, pou nou pei, pou nou vreman enn pei modern. Lakonfians, rekree lakonfians dan le pei, pa ki on dire enn bann sekter rezerve selman pou bann ti kopin. Devlop bann nouvo sekter daktivite pou nou pei. Dan sa loptik la, mo ti koze yer rapidman lor lanter dan demaraz de seri proze ki krisial pou nou pei. Enn, se lexplorasion petrol e gaz. Nou kone ki atraver nou rezion isi, tou dimoun pe dekouver petrol e gaz, e ki mem Sesel, li devans nou avek Petrosesel pou lexplorasion petrol, ki a Moris isi, enn lanter inkrwayab, parski proze la finn tire depi Minister Finans, finn al dan PMO, inn al mor laba mem, e ki nou pe pran dezane de retar dan lexplorasion e dan devlopman enn sekter krisial pou nou pei. Ena trwa zafer ki nou bizin fer. Premierman, se o nivo transparans, fode ki nou framework li permet transparans dan leswa bann dimoun ki fer lexplorasion. Segonn zafer, o nivo fiskal, fode ki nou kapav asir nou ki le pei tir le maximum de benefis de sa bann fri sa bann explorasion la, fri, nou espere ki nou pou trouve petrol e gaz a Moris. E trwaziem soz, biensir, se proteksion lanvironnman. Tou bann pei inn fer enn framework, Moris ankor ziska ler pena framework, donk pena explorasion. E segonn, biensir, zour pe pase, e nou pe les sa gran opportinite de Moris, lakle, letwal de Losean Indien. Nou kone ki Moris azordi ant dan sa larout Lasinn e Lerop la, e sa proze kle e letwal de Losean Indien, li revinn enn realite azordi. 30 000 bato ki pas atraver nou kot, e nou pa'nn resi ankor devlop proze bunkering ki pourtan finn anonse depi Novam dan bidze. Donk, se bann zafer tre inportan o nivo lekonomi. Donk, konfian de sa bann mezir la ki pou pran so lefe avek lekip ki neseser sou Sir Nundro Jaglal. Nou pe anonse, Sir Nundro inn anonse yer enn proze vreman for, enn proze revolisioner, setadir ogmantasion sibstansiel de la pension de vieillesse. Basic Retirement Pension azordi, li a 3623 roupi. Nou pe ogmant li avek efe imedia kan nou pran gouvernman a 5000 roupi par personn. Enn koup, se 10 000 roupi par personn. E biensir, avek bann palie pou bann dimoun ki pli vie, avek logmantasion pou bann dimoun ki pli vie. Donk, nou pe koz, si nou azout a bann personn aze, bann andikape, bann lezot dimoun ki resevwar se zanr de pansion la, nou pe koz lao 200 000 personn. Lao 200 000 personn ki pou profite de sa pansion de 5000 roupi par mwa, par personn, kouma dir pou enn koup, li pou vinn a 10 000 roupi. Se enn proze, enn mezir revolisioner. Li pou sanz a zame lavi de tou bann resipiander sa bann pansion la, sirtou bann vie a Lil Moris, bann vie e viey a Moris. Li pou sanz zot lavi dan enn fason revolisioner. Fode pa nou bliye sa. Donk sa, se enn soz. Nou koz osi yer la meritokrasi. Li pas, biensir, par ranfors lalwa sur l'égalité des chances, enn lwa ki finn mete, me ki nou trouve li pena ase, li enn bouldog san dan, e donk nou bizin ranforse lalwa sur l'égalité des chances. Nou anonse ki dorenavan, kouma nou pran gouvernman, o nivo tou bann Service Commission, setadir PSC, LGSC, Disciplined Forces Service Commission, et cetera. Tou sa bann Service Commission sa, kan dimoun al laba pou fer job interview, li pou filme. Koumsa, dimoun la kapav sir ki si li fer enn bon interview oubien enn move interview, li pou gagn so disk, li pou gagn so, apel sa kaset, li pou gagn so CD, li pou kapav pran li ale enn zour konteste. Se parski souvan, souvan, ta dimoun fer interview, me le rekritman final, li deside an non-lieu. Nou tou kone kouma sa marse. E donk, sa pou donn enn gran, gran souf d'air frais dan rekritman dan servis sivil. Zot koz osi o nivo lapovrete, nou koz sa, ki manier nou, o nivo sosial, nou travay. Lozman res enn gro problem. Tou bann ansien minis finans kone ki ena enormeman larzan dan le kof de NHDC, ki li pa resi o fil dezane, ena miliar dan le kof de NHDC. O fil dezane, li finn inkapav demar bann proze, tou proze finn demare, finn blok lamem. E donk, li inportan ki nou demar enn fwa pou tou konstriksion bann lakaz, e nou dir ki nou espere konstrir ziska 2000 mezon par an, e nou pou demar sa program la dan le 3 mwa apre lapriz di pouvwar. Ti a kontan osi, vwala, se trwa pwin. Mo ti a kontan met nou lekonomi, pansion vieyes, lozman, meritokrasi. Trwa pwin prinsipal mo ti a kontan, mo ti anvi ranforse konsernan le diskour de Sir Anerood Jugnauth yer. Mo bizin zis, dan enn moman kot nou pe koz konpansasion salaryal, reiter lefe ki mo santi ki Navinchandra Ramgoolam finn insilte bann travayer an etan absan pandan demaraz tripartit. Non selman finn absan dan demaraz tripartit ki konsern le pouvwar dasa, le nivo de vi de 550 000 travayer e tou zot fami, se Lil Moris antie ki konserne. finn ale pou fer enn diskour a Lond, enn diskour ki dayer pa finn kouver par okenn zournal angle. Non selman li finn fer sa, me la nou pe trouve, se le 2 oktob, azordi nou le 13 oktob, e finn deroul 11 zour deza depi demaraz, e zame, antouka, mo finn trouve ki tripartit pran otan de tan ki sa. Normalman, de, trwa zour apre, komite teknik zwenn e fini, travay la fini lamem, tandi ki azordi, donk, se enn zafer ki pe pran boukou letan. Li kler, zot anvi atann apre miting pou anons bann konpansasion ki laklas travayer merite grandman. Pou termine, panik. Wi, mo ti a kontan osi mansione konsernan konpansasion salaryal, ki sa proze de saler minimum, sa se enn zafer kot tou bann parti finn bien diskite. O nivo gouvernman alepok, nou ti amenn li plizier fwa. Shakeel Mohamed pe sote pile, li osi ti amenn li. Se pa li ki'nn bloke, bann lezot koleg dan kabine finn blok sa proze la. E se enn zafer ki nou konsider esansiel pou bann Morisien. Nou koz ogmantasion nivo de vi, o nivo pansion vieyes, nou koz konpansasion salaryal e saler minimum, li enn pwin esansiel de nou program. Ki arive la, se ki nou panse ki bann Morisien pou dakor avek nou, ki ena boukou explwatasion bann peti anplwaye dan sekter prive. Ena boukou explwatasion. Ki patron la, li abiz. Dan plizier sekter, kapav pran restorasion, mem bann anplwaye e bann ti anplwaye partou, partou. E abiz de lafebles de bann dimoun, sirtou sa bann dimoun pena gran sertifika, et cetera. Alor ki li, li pe roul dan BMW, kouma mo dir yer, pe travay la, li pa pe kapav aste enn soulie. Donk, pou amenn enn saler minimum, ke se swa par er, ou par zour, ou par semenn, pou asir nou ki tou dimoun kapav gagn enn saler desan ki permet li viv dan ladignite a Lil Moris. Donk, pou fini, mo dir kler ki boukou bann indesi pe vinn avek Lalians Lepep. Se kler ki yer o miting, bann indesi finn pe join Lalians Lepep e ki sa ne pe k'ogmante. Se poukwa Sir Anerood finn donn enn ti konsey Tammy, Navin Ramgoolam, dir li fer, dan so prop lintere, fer enn tipe vit, parski li kler ki de zour an zour, dan mo sirkonskripsion, dan tou bann sirkonskripsion, nou pe gagn bann lapel, bann dimoun pe vinn get nou, bann indesi pe vinn join, vinn zwenn Lalians Lepep. Li kler ki sa pe amenn enn panik dan kan advers. E mo kondann fermtir parlman dan enn sitiasion kot okenn dat eleksion finn arete. Nou tou ti krwar ki pe ferm parlman, dat eleksion ti pe donn toutswit. Sa kou la inn ferm parlman, savedir pa pe kapav tom dakor lor dat eleksion. Si pa ti pe kapav tom dakor lor dat eleksion, ki rezon ferm parlman, sof rezon anpes lider lopozision poz so PNQ, sof rezon anpes lopozision poz so bann kestion parlmanter? Lapopilasion bizin kone klerman ki pena okenn lozik dan ferm parlman, sof anpes lopozision fer so travay dan enn sitiasion kot dat eleksion pa pe kapav mem deside. E sa, mo panse, se enn pwin tre inportan. Mintnan, mo fini par dir ki Napoléon ti dir touzour enn zafer bien, bien iritan. Li dir, zame ou anpes ou adverser fer enn betiz. Zame ou anpes ou adverser fer enn betiz. Li ti pe dir ennmi, nou pa bizin ennmi, zame ou anpes ou adverser fer enn betiz. E se pou sa rezon la, nou oule ki Parti Travayis, MMM, zot res ansam dan zot koalision, parski zot pou koul ansam. Mersi boukou.